Afon y Rhondda yw ffynon yr anthem, oherwydd dyna lle cafodd Evan James yr ysbrydoliaeth i sgwennu'r tewn. Dros yr eddyr golla sant ei gwaed. Mae'r dŵr reit o top yr Rhondda yn bwydo'r holl cwm ar un amser mae'n bwydo fi hefyd. Nes i ddysgu'r anthem yn ysgol Bodringall, sef ysgol Gymraeg yn Cwm Rhondda, a fi wedi bod yn canu fe bron pob wythnos ers ni mynd rhyw ddigwyddiad neu gilydd. Anthem o'r byd yn fy marn i. Tramor yn dir i'r bir of bai, o bydde diheniaeth barhaid. Pryd fi'n clywed y anthem, mae'n just reminder fi o pryd fi yn y tŷ a rygbi'n chwarae. Dwi'n meddwl dysgais i'r wastad yn gyda. Mae gyda fi Fy hoff linell o'r anthem yw o bydded i'r hen iaith barhau oherwydd fod fy taid yn siarad Gymraeg a fy mam ac maen nhw'n wedi pasio iaith lawr i mi sy'n gwneud i mi'n deimlo'n falch. Mae anthem Gymru yn gwneud i fi teimlo'n angerddol oherwydd dwi'n Gymraes ac rydw i'n falch i siarad Cymraeg. Rydw i'n meddwl taw anthem Cymru yw'r anthem gorau yn y byd. Wel, dwi wastad wedi hoffi'r anthem ers o'n i'n blentyn, ond mae yna gysylltiad personol rwan, achos dwi wedi byw ym Pontypridd ers i niweddau wraig a fi delyth briodi 1990. A fel mae'n digwydd o delyth yn athrawes yn ysgol gynradd Gymraeg Evan James. Felly, yn amlwg, mae'n golygu llawer i fi. Mae gyda fi gysylltiad personol a Evan James a James James. Ychydig ar ôl i'r anthem gael ei sgrifennu, oedd y rhan yna o'r teulu yn poeni bod gormod ohonyn nhw'n allfudo i'r Amerig. Felly, dywedodd Evan James a James James. Mae yna ddigon o waith i gael yma yn y cymoedd. Dewch lawr i weithio yn y Pellter Glo. Rydw i'n hoffi'r anthem oherwydd mae'n atgoffa fi bod pobl wedi ymladd a brwydro am ein gwlad ac ein iaith. Pan rydw i yn canu ein anthem, rydw i yn canu o fy ngalon, yn enwedig pan gwylio Cymru yn chwarae rygbi. Pan fi'n canu'r gwlad, dwi'n teimlo balch iawn o bod yn Gymro. Dwi'n teimlo'n hyderus. Dwi'n efallai cysylltu yn gormod efallai gyda rygbi. Bod lawr yn y stadiwm, rygbi'n dechrau a mae'r 70,000 o bobl a dwi'n teimlo fel un, fel Cymru. Mae hwnna'n special iawn, bod yn onest. Yn y cyd-destun hynny, dwi'n meddwl bod bobl di-Gymraeg yn teimlo'n hynod o falch. Yn yr anthem, dwi'n siŵr os nhw'n deall yn union rhan, ein iaith ni ac yn y blaen, ond nhw yn teimlo, dwi'n meddwl, yn yr eiliad honno, taw Cymru'r carn, hyn nhw gyd. Wel, fi jyst yn hoffi y kit gan Gwlad. Gwlad yn golygu fi Cymru, ond nid jyst yn daearyddol, ond i fi mae'n meddwl neu'n cyfeirio at y bobl, yr iaith, a'r diwylliant, a'r diwydiant sydd wedi bod yn rhan o'n hanes ni. Ie, mae 4 o blant y fi, a pan i fi'n gweld nhw yn canu'r anthem, mae'n neud fi deimlo'n eitha emosiynol, achos
fi'n teimlo fel bod ni fel cenedl a fi fel mam wedi gallu roi hwnna iddyn nhw. A mae hwnna gyda nhw am byth. Twed, a mae'n neud nhw, nid yn unig perthyn i ni, ond i ni fel Cymru. Twed, mae'n ffantastig. Pan o'n i'n merfa, cyneuais i yr anthem gyda fy mam a dad, ond do'n i ddim yn deall yr anthem. Dwi'n dysgu siarad Cymraeg o'r diwedd! Mae pawb sy'n clywed yn anthem ni yn meddwl i bod hi ymhlith un o'r rhai gorau yn y byd, o ran y geiriau, y dôn, o ran pa mor angerddol mae pobl yn canu naill mewn grwpiau bach neu mewn corau mawr, neu hyd yn oed mewn tyrfa enfawr yn y Stadiwm Cenedlaethol.